Hiç bulutla güneş savaşır mı? Güneş parlar, güneş yakar. Bulutsa dokunsan ağlar. Su olur, barajları doldurur. Barajlardan bize akar. Dünyaya enerji katar. Güneş ve su biz ikimiz. Her gün enerjimizle size geliriz. Sizin gibi enerjiliyiz, biz yeşil enerji. Sizleri de çok severiz. Rüzgar gülü, rüzgar gülü. Hadi sen de durma. Çevir kanatlarını esen rüzgara. Temiz enerji üret çocuklara, gelecek kuşaklara. Çevirdim kanatlarımı, koşup geldim dağlara. Elektriğe dönüştü gücüm, size aydınlık oldum. Isı oldum, güç oldum. Odalarınıza, okullarınıza, fabrikalarınıza oldum. Bilseydim böyle savurgan kullanıldığını, açık bırakıp elektrik lambalarını, ütüleri, televizyonları, fırınları, bilgisayarları, ocakları. Gelir miydim? Açıp da koskoca dağları boyunca. Unutmayın, benden başka enerjiyle çalışır. Her alet makineye değerini bilelim. Her saniye, her dakika elektrikli aletleri ihtiyaç oldukça kullanmalı, evde, sınıfta, okulda gereksiz lambaları kapatmalı. Dünyadaki su bitmez demeyin. Su bitince su bitti diye söylenmeyin. Tutumlu kullanmalı suyu. İşimiz bitince